Hnub no kuv yuav muab ib tug phooj ywg nws qhov story no mas yog tiag tiag ntau lub xyoo dhau los lawm. Nws hais tuaj rau kuv thaum twb yog 15 16 lub xyoo na, kuv muab coj los tham rau peb mloog na. Tab sis kuv yuav muab nkawd ob lub npe thiab tus hluas nkauj lub npe thiab nkawd ob lub npe tis kom txawv zog rau qhov tias lawv sawv daws kuj tseem nyob thiab nyias mus ua nyias neej tag lawm, ces kuv yuav muab cov npe tis kom txawv zog me ntsis na. Mas kuv xav tias yog nej yog lawv phaum tub kawm ntawv nyob rau lub caij ntawd ces nej yeej paub tias lawv yog leej twg lawm lauj. Ces kuv thiaj li muab ob daim duab tso ua ke li no na, yog ob tug phooj ywg, ces kuv thiaj muab daim duab, nej pom daim duab kuv muab tso li ntawm no. Ok, mas nyob rau lub caij ntawd no mas tsis tau muaj Hoob 12 li tam sim no no na, nyob rau Nplog teb na yog tseem muaj Hoob 11 xwb. Ces npaj no ces yawg thiab yawg tus phooj ywg ntawd nkawd kawm tag Hoob 11 ces nkawd mus xeem. Ces kuv muab nkawd ob lub npe tis na, kuv muab ib tug hu ua Yeeb, ho muab ib tug tis hu ua Nruas no na. Kuv muab nkawd ob lub npe tis li no na. Ces Yeeb no mas nws yog tus lucky, ces npaj no nkawd mus xeem ces nkawd tau thwm, ces Yeeb yog tus tau thwm lav thab npas pais kawm nyob rau Japan teb lawm. Ces Nruas no ces yog tus tsis tau ces yog tau nyob no. Ces thaum no Yeeb tau ces Yeeb tau hais li rau Nruas tias, thaum koj nyob no ces koj pab saib xyuas kuv tus hluas nkauj rau kuv na. Es kuv mus ces ib lub xyoos no kuv yuav los ib zaug, ib lub xyoos kuv yuav rov qab los ib zaug, tom qab xeem ntawd tag kuv rov qab los na. Ces Nruas teb li no rau Yeeb, txhob nyuaj siab phooj ywg, koj kav tsij pais rau rau siab mus kawm ntawv na, txhob nyuaj siab pem no kuv mam li pab saib xyuas koj tus hluas nkauj rau koj no na. Ces Yeeb hais li no rau yawg, koj pab saib xyuas na es kuv kawm ntawv tag kuv yuav yuav nws no. Ces Nruas kuj teb tias ok. Ces npaj no ces yawg pais na, yawg pais mas lub caij ntawd mas kev hu xov tooj los los nws tsis yooj yim li peb tam sim no na, ho Facebook, kev tham Facebook los nws tsis yooj yim li tam sim no. Lub caij ntawd mas yog tias tseem sau ntawv ntau thiab hu los los nqi xov tooj kim kim thiab ces tej zaum li ib hlis ob hlis no koj hu los ib zaug xwb no na. Ces yawg mus ib xyoos txwm nkaus lawm lauj, ces xeem ntawv tag ces yawg los, yawg los ces yawg xa plhais thiab lauj, ces yawg tsis qhia rau yawg tus hluas nkauj, yawg tsis qhia rau Nruas no. Ces yawg teb ya nyob hoom los txog tsev ces yawg los noj hmo tag ces da dej ua zoo nraug ntxiag, tsov tshuaj tsis qab ntxiag ntag lauj yawg hais. Ces 9 moos kiag ces yawg teb mus txog ntua tom hluas nkauj tsev. Ces yawg mus xauj nraum qhov tsev na, yawg mus nyob nraum no xauj seb hluas nkauj ua dab tsi hauv tsev. Ua cas yawg mus xauj na ua cas yawg pom Nruas thiab yawg tus hluas nkauj nkawd tab tom ua qab nib xej npawb phoov li no ntawm ib ce maum kaum tsev lauj. Ces yawg lub siab ces poob tag hauv av li lawm, yawg hais yawg muab khaws los ces lo av li lo av, yawg muab so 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 rov qab muab ntsaws rau hauv lawm xwb. Ces siab poob tag tias, ua cas phooj ywg no yus twb tias kom pais no, kom pab saib xyuas yus tus hluas nkauj no, cas yuav ua li no lauj no. Ces yawg thaum ntawd ces yawg ib ce cia li tshee cia li tsis pom qab ua cas na yom, ces yawg rov qab los zaum zaum tom tsheb no. Ces tej zaum nkawd twb ua li no tag lawm na yawg hais na, ces yawg rov qab pais ces yawg mam mus khob khob qhov rooj. Ces tus hluas nkauj tawm, yawg tus hluas nkauj tawm tuaj qhib qhov rooj ces qhib qhib qhov rooj ces pom dheev yawg ces ntsej muag tuag tag li lauj. Ntsej muag tuag tag npaum nkaus li, ntsej muag daj tag npaum nkaus cov qaib vom lawm xwb ces yawg tus hluas nkauj tias, koj twb los los Yeeb? Kuv los lawm, cas koj los koj tsis qhia kuv na? Kuv xav los surprise rau koj xwb no yom. Tab sis yawg twb pom qhov nkawd ua npawg phooj li no lawm. Ces yawg los txog ces hluas nkauj qhib qhov rooj na, ces npaj no ces Nruas tawm los thiab, Nruas tias, wow, cas koj sim los na, koj los koj tsis qhia wb li. Ces yawg tias, kuv xav los surprise ua cas koj nyob no thiab no. Ces Nruas thiaj tias, es koj twb kom kuv tuaj pab saib xyuas koj tus hluas nkauj no ne, thaum koj yuav pais koj twb hais rau kuv hais tias koj pais lawm no ces kom kuv nyob kuv pab saib xyuas koj tus hluas nkauj rau koj no ces kuv tuaj pab saib xyuas rau koj no. Ces yawg tias, yawg xav ua siab yawg tias, thaum ntawd ntshe yog yus tsawg ib lo lus li cas ne, es kom yawg nyob no yawg pab saib xyuas no ces yawg tseem yuav muab xyuas ua pag pag li lawm ntag. No ces yawg xav tias yawg tsawg ib lo lus. Ces npaj no ces Nruas paub hais tias yawg los lawm ces Nruas nyob ib pliag zoj ces Nruas kuj tias, koj los lawm no ces koj nrog koj tus hluas nkauj nyob na es kuv pais tsev lawm, es tag kis muaj dab tsi wb mam sib tham os. Ces Nruas kuj los tsev lawm. Ces npaj no ces yawg nyob ces yawg nrog yawg tus hluas nkauj tham tham, tab sis yawg yeej tu siab thiab yeej mob lub siab rau qhov tias yus tus hluas nkauj tiag tiag, es yus mus txog yus xauj ntawm lub qhov tsev na ua cas lawv cia li npheev phoov npheev phoov nplij nplij nploj nploj npaum nkaus kov dej xwb ces chim siab, yawg yeej tu siab twj ywm tab sis yawg nrog nws tham tham los txog ib zaug lawm ces kav liam cas yawg yeej. Ces yawg kuj nrog nws tham tham ces 9 moos 10 moos 11 moos ces yawg los tsev, ces yawg khawm yawg tus hluas nkauj, yawg muab hnia ces npaj no hluas nkauj tsis kam yawg khawm lawm, hluas nkauj muab yawg thawb lawm. Hluas nkauj muab yawg thawb ces hluas nkauj tsis kam, ces yawg nug tias yuav ua cas no ces hluas nkauj tias hluas nkauj tsis xis neej xwb. Ces yawg tawm los ces yawg tawm los mus tsev ces yawg tawm los txog nram qhov rooj no ces hluas nkauj hais no rau yawg, Yeej, wb sib tso. Hais tib los no rau yawg xwb na. Ces yawg nug tias yog ua cas no ces hluas nkauj teb rau yawg tias, koj mus ntev ntev lawm kuv twb muaj tus tshiab lawm no ces yawg yeej nkag siab lawm rau qhov tias yawg twb pom tag lawm no. Ces yawg cia li tu siab twb ywm ces yawg cia li hais rau hluas nkauj tias ua li ntawd los mas no ces yawg los tsev lawm ces tias tag kis ces Nruas tuaj saib yawg ces nkawd sib tham sib tham. Ces nim no yawg hais rau Nruas hais tias, kuv twb kom koj nyob es koj pab saib xyuas kuv tus hluas nkauj xwb cas koj ho muab kuv tus hluas nkauj ua dab tsi li ntawd no. Ces tej zaum Nruas xav tias ntshe yawg yeej tsis pom qhov nag hmo no puas yog. Ces Nruas tias, kuv tsis tau ua li lawm, kuv mas kuv nyob mas kuv pab saib xyuas rau koj xwb lauj. No ces yawg thiaj qhia tias, ces yawg thiaj qhia kiag tias, nag hmo kuv los na ces thaum kuv los txog ntxov ces kuv tuaj txog ntxov, thaum kuv tuaj txog 9 moos na, ces kuv xauj ntawm lub qhov tsev los ces kuv pom neb ua dab tsi tag lawm. Ces Nruas thiaj tias, vim rau qhov tias koj yeej hais rau kuv hais tias kom kuv nyob mas kuv pab saib xyuas rau koj no na. Koj tsis yog hais tias kom kuv nyob no es kuv pab saib es txhob pub muaj hluas nraug, txhob hluas nraug txhob tuaj tham tau. Koj hais tias kom kuv nyob no ces kuv saib, kom kuv pab saib xyuas, ces kuv xav hais tias ntshe tsam koj mus ntev ntev lawm ces nws nqhis kuv thiaj muab saib xyuas lawm lauj no ces nkawd txoj kev phooj ywg ces thiaj tu hnub ntawd los txog hnub no. Ces Nruas los Nruas kuj tsis yuav tus hluas nkauj ntawd, yawg los yawg kuj tsis yuav tus hluas nkauj ntawd thiab. Ces lawv txoj kev phooj ywg thiaj plam tag hnub ntawd los. Ces yawg thiaj muab tham tuaj rau kuv hais tias kom muab tham tso rau social media no ua kev kawm. Yog yus pais qhov twg lawm yus tus phooj ywg yus ntseeg tshaj plaws tus ntawd yog tus yuav muab yus hav lam thiab tus ntawd yog tus muab yus dov dev no. Kuv muab tham li no rau nej xav.